Capitulum quadragesimum quintum. Roma liberata. Extiti livi, ab urbe condita libro primo. Unde quinquagesimus, usque ad sexagesimum, non nullis mutatis et omissis. Lectio secunda. Gadi dolo gatti. Tarquinius autem, et si injustus in pace rex, tamen dux belli aut bravus fuit, quin etiam ea arte aequabat superiores reges. Is primus volscis bellum movit, suesamque pometiam ex is vicepit. Ubi cum vendenda praeda quadraginta talenta argenti fecisset, eam pecuniam omnem ad edificandum Jovis templum servavit. Suscepit deinde Lentius pebellum, quo Gabius propinquam urbem, nequiquam vi adortus, postremo minime arte romana, fraude ac dolo agressus est. Nam cum velut posito bello, fundamentis templi jacendis, alisque urbanis operibus intentum se esse simularet. Sextus, filius eius, qui minimus extribus erat, transfugit ex composito Gabius, patris in se salvitiam non tolerandam querens. Regem iam ab alienis in suos vertice superbiam, et liberis quoque insidias parare, nequem eredem regni rerinquat. Sequidem inter Tella et Gladius patris elapsum, nihil usquam sibi tutum, nisi apud hostes, Lucii Tarquinii credidisse. Quod si apudeos supplicibus locus non sit, peraturum se omne latium, volscosque, se inde et aequus et hernicus petiturum, donec ad eos perveniat, qui a patrum cruderibus, atque impis supplicis protegere liberos ciant. Et forsitan, parati sint ad bellum gerendum, adversus superbissimum regem, ad ferocissimum populum. Filius regis benigne ab Gabinis excipitur. Non mirantur, si Tarquinius, qualis in cives, qualis in socios, talis ad ultimum in liberos esset. Sibi vero gratum adventum eius esse aiunt. Nam illo adiuvante brevi futurum ut aportis Gabinis sub Romana moenia bellum transferatur. Inde Sextus Tarquinius consilis publicis interesse coipit. Ibi cum de aliis rebus assentire, se veteribus Gabinis diceret, identidem belli auctor esse, et in bello sibi praecipuam prudentiam assumere, quod utriusque populi vires novisset, sciretque in huisam profecto superbiam regiam civibus esse. Ita, cum sensim ad rebellandum primores Gabinorum incitaret, et ipse cum promptissimis juvenum praedatum iret, dictis factisque omnibus ad fallendum aptis, ad ultimum dux belli legitur. Ibi cum in scia multitudine quid ageretur,
Proeria parva inter Romam gabiosque fierent, quibus prerumque banina res superiore set, tum universi gabini sextum tarquinium divinitus sibi missum ducem credere. Apud miles vero, cum pariter pericula obiret, ac labores toleraret, praedamque benigne largiretur, tanta caritate esse, ut non pater Tarquinius potentior Romae, quam filius Gabis esset. Tum ex suis unum Romam ad patrem mittit, scisquitatum quidnam se facere velet. Huic nuntiu, quia credo dubiae fidei videbatur, nihil voce responsum est. Rex velut deliberans, in hortum aedium transit, sequente nuntio filii. Ibi in ambulans, tacitus summa papaverum, capita dicitur baculo decusisse. Interrogando, expectandoque responsum nuntius fesus, utre imperfecta, redit Gabios. Quae dixerit ipse, quaeque viderit, sexto refert. Regem seu ira, seu odio, seu superbia, nullam vocem emisisse. Sextus, ubi quod velet parens quidve tacitus praeciperet intellexit, primores civitatis inter emit. Multi palam, quidam qui in crimen vocari non poterant, clam interfecti. Patuit quibusdam fuga, ali in exilium acti sunt, bonaque absentium pariter atque interemptorum populo divisa sunt, donec Gabina res regi Romano sine ulla dimicatione in manum traditur. Gabis receptis, Tarquinius pacem cum aequorum gente fecit, foedus cum tuscis renovavit. Inde ad negotia urbana animum convertit, quorum erat primum, ut Jovis templum in monte Tarpeio monumentum regni sui nominisque rerinqueret. Intentus, perficiendo templo, fabris undique ex Etruria acitis, non pecunia solum, ad id publica est usus, sed operaris etiam ex plebe. Qui labor, cum militiae aderetur, minus tamen plebs indignabatur se templa deorum edificare manibus suis, quam posquam ad alia opera specie minora, sed laboris aliquanto maioris traducebatur, verut ad foros in circo faciendos, cloacamque maximam subterra agendam.